tumuzano tukuteka ngo noja kuza mu osisire mu bwire abo kundi no uraje ati nyowe ninza kuzayo birandeme byanagiranta narugayo hato kutuwa ubushwiri nikimanyisa ngo no wahaba mbwenu izoba rumwe ekikona kikanywana nakami byanywana koko ibintu byana binywana kano mukawugwaza higu obwire mwe kuba bikizana ekikona cyagenda cyatayera umwana wacu Nyakami akame kayera banamu katebekanisa kateka kagura ibyo kunywana n'ibindi byona ekikona cyarya kiguta cyabaje mwena cyo cyasiga cyaraganisa kame stobu warananye nata nanye naza kutebekanisa kweli ni wojire owaje tushimira mwene kire kibahine kwija kuza owa kikona akame kayitebekanisa kakwata umuhanda gwako kagenda kabenka nkako orkona kashanga katabona kakakona karya hiyo mweno okurjire kishani ki wakame yarebire aho yari wangutire kitebekanisa yibwe tari yo mwika mu kiyungu tari yo nembuga tesuze mwana n'ibindi byono kubiya kwebi atakana kakakona kagambera Nyakame kajya katunomanya umwana witonate tata tarho azindukire azindukire basije yangambera nkorije nkugambira ngo obudenye nbuja kubaho guntu murundi Nyakame areba ubona shirika tangambera kare hati Nyakame wagumiza amatanko munzu mwe kuyashikira umunzu akakona kakashanga makandi mwe Nyakame ko yabashitame na yetonzya kwagira ati nkoko Nyakame biye bibindi areba nkabo busere bw'amahiga kuriya umuji akashenda ari risho gikintu nirgetorora umuji akashenda ayitegereza shanga arwarukona oria ayisherekero umuji akashenda mwenu Nyakame abigira nahendera ajati mbwenu mwana nate kantahe kan mwenu bunashanga shata mu abagenzire turabuje tutebekanise ki ogunu murundi ko hakwa naza kwimuka Nyakame agambera kana agira ati mbwenu obunagenda sho kwarize omugambere uti Nyakame yiza yakoronda wabo konka omugira ati kana umugabo mutakunywana kandi urwishoro rw'umwiju rwone rugabo rwabo rwaki we Nyakame kwato umuhanda gwegera ata kwato umuhanda gwe agenda umutebekanisa umushirana n'ingo mukazi wawe yari umwana wotakurira ndagano